Dyma dîm adloniant dinesig SBX, y gorau sydd gan Ewrop i'w gynnig. Fel rhan o'i gwaith hyrwyddo, mae'r boes yn aml yn cydweithio gyda chwmnïau, elusennau a phrosiectau lleol. A wythnos diwetha ym Mharc Sglefrio Dinas Powys, daeth yr aelodau at ei gilydd i gynnal showcase arbennig gyda'r Vale Youth Team mwyn denu diddordeb pobl ifanc o dan 25. Bydd rhai ohonoch chi wedi gweld Ash Randall o Gaerdydd ar y lle yn barod eleni. Mae fe bellach yn dal 7 record y byd Guinness am ei sgiliau a phêl droed. Ac un record tu ôl iddo fe gyda 6, mae Tom Connors. Mae e ymhlith y 3 gorau yn y byd mewn pêl-fasged stryd. Yn ymuno â'r criw ar y dyrnod hefyd oedd Andrew Cassidy. Yn ddiweddar dath y gŵr 50 oed o Sir Benfro yn fyd enwog wedi i fideo ohono'n gwneud sgiliau fynd yn feiral a chyrraedd miliynau o wylwyr. Mae'n cael ei adnabod fel The Welsh Maradona ac yn hwyrach ymlaen eleni bydd e'n mynd mas i Dubai i ymarfer ei sgiliau gyda'r dyn ei hun. Nid yn unig hynny, heno mae'n gwneud ei ymddangosiad cyntaf ar y lle, all bywyd ddim mynd yn well iddo fe boes.